Аға лейтенант Асылбек, осы үйдің егесісіз ба? Ә, егесі болғанда 10 жылдан кейін балам, құдай қаласа. А, ипотека ма? Көршілер жалып жасап жатыр сізге. Қандай? Өй, бала шағаң түнімен ұйқы бермейді дейді. Жылайды, күледі, секіреді, жүгіріп, дүрсілдетіп. Не істейсіздер өз детский сатта болып, еге болсаң іш балдарыңызға. Сіздерге де естіледі ма? Қалай сонда? Менің балдарымнан айырылып қалған? Олар түнімен жүгіреді, ойнайды, күледі, маған білдіртеді. Жүріңізші, сенбесеңіз көрсетейін сізге. Мен өзімді психпын ба деп ойлап жүрсем, жүріңізші, біз сендіреміз әлі бәріне, олар бар. Жүріңізші. Әй, қой келеді осы. Мен неге ойлай қандағанда ойын? Я айттым ғой сендерге жай деп.